Pamirsa, dasan personil Ditlantas Polda Bali kaicén pelatihan etika pelayanan oleh instruktur sané sampun masertifikasi saha madué pengalaman ring widang pelayanan. Tetujonyané wantah antuk nincapang malih kawagedan samian personel Ditlantas Polda Bali sané serahina ipun ngicénin ayah-ayahan majeng krama. Kapusatang ring gedung PRG Polda Bali, ring makatah galahé lintang sampun kabungkah langsung oleh Dirlantas Polda Bali, Kombes Polisi Indra. Pamargin punika taler nyarahang instruktur sané sampun masertifikasi saha madué pengalaman antuk widang pelayanan inggih punika I Nyoman Astama, sané taler pinaka konsul kehormatan Ukraina. Pinaka tetujon pamargin inucap, wantah antuk ngicénin pangerohan tur nincapang kawagedan samian personel Ditlantas Polda Bali sané serahin ipun ngicén ayahan majeng krama sané rumasuk ring program Kapolri. Dan refreshing ya, untuk meningkatkan layanan publik melalui pemantapan pelatihan pelayanan prima. Ya, tentu hal ini adalah sejalan dengan program dari Bapak Kapolri dalam mentransformasi ya institusi kepolisian, menjadikan Polri sebagai institusi yang presisi. Ya, terima kasih pada Polda Bali yang telah menyelenggarakan pelatihan pelayanan prima pada Ditlantas. Pelatihan inucap para pamilet kairing antuk mapagubugan tur nglaksanayang simulasi indik ayahan serahinnyané, para pamilet taler kaurukang ngarepin pekaang krama ritatkala malungguh ring sajeroning ayahan kepolisian sané kaicénin. Komang Yuda, Bali TV.